Kasia William, a ran Cyngor Gweithredu Gwirfoddol Cymru. Chwilio am gyfle gwirfoddoli. Ydych chi'n un sy'n rhoi'ch amser i'r gwirfoddoli tybed, neu wedi meddwl am wneud hynny erioed? Rydym yn gwybod bod llawer o aelodau Merched y Fawr yn gwneud hynny eisoes, gyda rhai yn gwirfoddoli gyda'r groes goch, eraill yn gwirfoddoli yng nghanolfan bywyd gwyllt glaslyn, ac eraill yn rhedeg caffi a gardd gymunedol, neu yn cefnogi canolfan ceiswyr lloches. Mae tystiolaeth erbyn heddiw sy'n profi buddion niferus gwirfoddoli. Gwyddoch chi bod adroddiad diweddar gan Sefydliad Prydeinig y Galon yn nodi bod 92% o bobl sy'n gwirfoddoli yn dweud ei fod yn llesol i'w iechyd meddwl nhw. Roedd 94% hefyd yn dweud bod gwirfoddoli yn golygu ei bod yn teimlo'n llai unig. Mae adroddiad eleni gan y Cyngor Cenedlaethol ar gyfer Mudiadau Gwirfoddol hefyd yn dweud bod 93% o bobl a holwyd ganddynt yn cael pleser o wirfoddoli. A pheth pwysig yw hynny ynte. Roedd yr un adroddiad yn dweud bod 90% o bobl yn teimlo ei bod yn gwneud gwahaniaeth wrth wirfoddoli. Un dynes sy'n cael mwynhad mawr o wirfoddoli yn ei chymuned yw Michelle Kidd o Ben y Bont ar Ogwr. Mae Michelle wedi gwirfoddoli mewn sawl lle gwahanol dros y blynyddoedd, ac yn dilyn y pandemig, a hithau'n barod i ail afon ei bywyd, cysylltodd Michelle gyda Chymdeithas Mudiadau Gwirfoddol Pen y Bont ar Ogwr, a chafodd gynnig rôl ar y prosiect Cymdeithion Cymunedol. Y syniad oedd mynd i gadw cwmpeini i rywun, ella rhywun sy'n methu gadael y tŷ yn hawdd iawn, neu rhywun sydd heb deulu ger llaw. Wel, mi fedrai siarad dros Gymru, felly dyma fi'n meddwl y byddai hynny'n fy siwtio i'n iawn. Mae Michelle nawr yn ymweld â dynes 95 oed bob wythnos ac yn treulio rhwng awr a 2 awr yn ei thŷ yn sgwrsio ac yn rhoi'r byd yn ei le. Rydan ni'n dwy yn cael bydd. Mae'n edrych ymlaen at fy ngweld ac rydw i'n dysgu llawer ganddi hi. Dwi'n cael modd i fyw yn gwrando'r straeon. I unrhyw un sydd ag awr neu 2 i sbario, mi fyswn ni wir yn ei argymell. Merch ifanc sy'n canu clodydd buddiannau gwirfoddoli yw Samia Houston o Dorfaen. Mae Samia yn 11 oed ac yn gwirfoddoli gyda Saith Cymru. Cefais i fy ngeni gyda nam golwg, felly y rheswm nes i gysylltu gyda Saith Cymru i ddechrau oedd fel defnyddiwr gwasanaeth. Roeddwn ni eisiau cymorth ganddynt i fynd o gwmpas yn annibynnol, gan ddal y bws a'r tren ar ben fy hun. Ar ôl i mi gael cymorth ganddynt, dyma benderfynu gwirfoddoli fan nhw, esbonia Samia. Yn rhan o'i gwaith gwirfoddol, mae Samia yn ymweld â sefydliadau a busnesau lleol i roi hyfforddiant ymwybyddiaeth colli golwg, a chyflwyno datrysiadau i rai o'r rhwystrau allai pobl eu hwynebu yn y busnesau hynny. Mae hefyd yn ymweld ag ysgolion cynradd i sgwrsio gyda phlant am ffyrdd o geisio atal colli golwg. Mae gwirfoddoli yn gwneud i mi deimlo mor dda. Mae'n rhoi teimlad cynnes i mi tu mewn a wybod mod i'n gallu mynd allan a rhoi rhywbeth yn ôl i'r gymuned a chodi ymwybyddiaeth am golli golwg. Mi fyddwn ni bendant yn argymell gwirfoddoli i bobl ifanc eraill. Mae'n ffordd dda o fagu hyder a datblygu nifer o sgiliau eraill hefyd, fel gwasanaeth cwsmer a chyfathrebu. Hefyd mae'n beth gwych i roi ar eich CV. Gall fod yn anodd gwybod lle i ddechrau, cofiwch, yn enwedig os ydych chi erioed wedi gwirfoddoli o'r blaen. Diolch felly am wefan Gwirfoddoli Cymru. Mae'r wefan hon sydd ar ei newydd wedd yn caniatáu i chi gofrestru eich diddordeb mewn gwirfoddoli. Gallwch rannu manylion am eich hun, fydd yn eich caniatáu wedyn i ddod o hyd i gyfle gwirfoddoli sy'n eich siwtio chi. Gall sefydliadau gofrestru am ddim hefyd, gan nodi eu hanghenion. Felly gallwch gael golwg i weld os oes elusen leol i chi yn chwilio am help llaw. Ewch draw heddiw i gael golwg ar y wefan https://volunteering-wales.net/arosco.ce i weld os oes unrhyw gyfleoedd sy'n apelio. Gallwch chwilio yn benodol am gyfleoedd gwirfoddoli yn y Gymraeg hefyd wrth gwrs. Mae prinder gwirfoddolwyr ledled Cymru ar hyn o bryd, felly byddwch yn siŵr o gael croeso cynnes iawn.